Ah, berkas. Report transfer mental? Report transfer. Oh iya, ada tes ni. Ada. Apa mas? Semek ya? Oh, pajulek ni. Hah? Yang pajulek dah kata kat. Oh, nampasan dia terus kena. Hai. Covid. Hai. Ni dah nak buat sensak dulu. Lagu lu. Semek ni. Sebenarnya anda rampal lama. Semek kadang suaranya dalam sensitif tak pernah di lebih ram. Mak sak rawas semek. Lihat dan longgum dulu ni. Itu dah demi itu rupa kam sendirian. Iya. Demi positif rupa double one. Sudah bukan malah kalau pandai positif kalau pandai banyak. Okey. Ini lah. Terus ni. Kan curtas dulu. Biar lagi yang ni ulang barang ah. Sindra saya. Mamlana mo buat ni. Apa ni tadinya? Dah, ni dia negatif mu di benong kamu ya? Double line if positive. Kemudian benong double line for positive. Uniru itu dia bu positif lah pandai positif ni why ba pengen PF deh plus modern positif ni PV plus modern why ba. Jadi bami way ni punya kan. Jadi positif ni why ba. Tambah double row. Kan ada why but you belum clear yang apa? Masih ni dia ni doktor bisa doa. Oh, dah. Habis buat. Clear. Ketuman gede ke tes COVID-19. Dakarat tes balayo no hi report gede negatif. Ngarang perhar ngalayo positif nomor gini karsi ngalayo pang boyong kli ngalada jing shit meru mula. Tin ria ngu iblay la yo na report la shahi menta bom dan ni e gum kata kejing pang kamet ku jonga. Ti bat ngalayo dawai ru batang hadis ni singan jam no. Ti kadang dik sini meningkong bersyak penru kum tu swap siapa ti ngamla mundur dalam tagi perlok kejing bobon kelas atas la asin lasin khamtam tigi hal worker le ki baju atas man kapor ti rei wit bahai la asin ria arsin lasin ru nakadaw jung tu ti rei toy udei badan kam nang ban tip yaka report mo ban la ban tip sephangi kan kejing pang la kadan nem kamet jonga ti kan ku kwa banong fi kalong batang belayo pang boyong khli dan jing shit kamet kamut be flyo positif mo late ban peni ki doktor jong pi nang ta kin sebatai pi ki ibri ban le ngaru mane jing sangal sim dawai ban late sim dawai be yong khle ten tem pasun point tu ki kli ki ong pisngo kumno dengan la batai ka rukom long kamet jonga nang ta ki saong ki kli ka ki ong pi
pila ai vaccine em tengok hoi ada bai berarsin tinang tak yang kilek bentes secara tes tang ma pinshai be pintikna lakadan em kajing pang kamet jong pi tinang tangan selek ti kumjuru ye pi le pidan kum kita ki jaj jingpang boyong clean di shipment ni kunu gujur ho dap sedem kita baro lek penisha ki doktor nang takin sabata ye pi ti tagita hi mangkwa pa ni tu ye pi nak ni video kruisibun pi pi pe seisien kublai